Fáil se rih go léir, breá nGaeltacht agus Féile Siúlóide Mhúscraí. Is Féile úntaach Féile Siúlóide Mhúscraí, mar tá sean stúing álacht nGaeltacht Mhúscraí a hespáanta na daoine atá ann inniu. Tá Féile Siúlóide nua agra gom is mission ifigach tuairteáirte de nGaeltacht Mhúscraí. Tá 5 siúlóid ar siúla going 2 king ar an saharan, 3 king ar an domhnach. Tá míid in eicla gortaí ratha idir Béalach Ghair agus Ballavórna ar an Shlí Ghaeltacht Mhúscraí. De réir an scéim tuairteáirte caiim mé an ceantar a orbert siomh a chur le céile, bilóga mar seo a chur le céile agus himeachtaí féiltí a chur le céile agus tásúla going go raig siad leannig siad a raig bliain nó bliain in íag sin. An cúis leis an Féile Siúlóide ná chun an ceantar hespáanta daoine. Tá bí áitiúil a going agus tá míid an bhuichas as na targóirí áitiúil a thugann bí go léir doing agus bhí sé go hálaigh. Tá an hainmh agus anna choulúidir ar a siúlóid ar an sa nGaeltacht Mhúscraí agus seanachas breá agus scéalta dhéantaigh Catherine agus teoir úntaach tú dúin. Tá muid buinte an na hásamhas. Is tróirí siúlóide mé agus tá mar gnó féin agam Shlí Valley walking agus is brál an bheith am féin éir agus ag taspáint an téaldrach agus an nádúr agus an star agus an chandelier des na siúladóirí. So tá míid asúil go mbeidh Féile Siúlóide going bliain ó bliain amach agus go leannig sé raig. Far amach ar an siomh nua nGaeltacht Mhúscraí.ie ag gur éon amachtaí eile tá sa ceantar.